Huriani Tuhata, tapahohoma dirita, tapukama parminggota di bagasan Arianon, suaksoni nang dongan nami, amanami, nanami, doh yanakon nami, naposobulong na mengikuti acara ibadaon melalui live streaming. Adorakso tapuka parminggota martang yang nahom ita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 10 sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma di bata ama ni Tuhan Yesus Kristus, naong upasu-pasuhot tuhita ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati dohita gabe anak tu ibana bahen pamujian di hamuliaon ni asini rohana. Ali jahuba si gonggo mihami, maca sangap do guarmu dilihat portibion. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata amanami, nunga marpungu hami di son di ari na pinarbadian mi, saya buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami asa ho parhasia kami aka ari-ari ngolu nami di napodoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan saliling nililing na. Pujian nami maho disi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maita. Tapuji matuhata maredehita sian bukuede nomor 550 sia ayat sada.
Tangihon hamuma patik ni debata iman atar surat di buku ni panurirang Efesus biddu opat ayat sada songonon ma didok disi asa ahu natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangihon hamuma natama hobar tu pajuwon nok songgop Tuhamu atong mangidugugo mahita tutuhan debata lahu mangulahon patik nai martangyang mahita ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi amen. Marede hita sian bukede nomor 170 sada ayat sada dohot 2. Tapauduk be marohata tatopoti madusata tuado pandidebata martangyang mahita ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung na pungudo hami di jolom martangyang tuho dada mangasahon hatigoran nami na mangasahon asin roham na godangido saya si maroham mi dasadok bangso nami saya sama dosa nami saluhutna saya sungguli marohanami asa muba roha dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot hasisan ni dosata humokopita gabi dosa do ibana nasotumada dosa di bahid debata asa gabi hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapon madi debata na digijang amin.
Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 670 ayat sada. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di panurirang Jesaya bidono 25 mamukas yang ayat sada sahat ro di ayat sia tajahama marsikat soring akka naso usoso diau nasailaoni ido mangaluluyau noaeng jala halak naso mangaluluyau nasailaon nunga jopaksau nikkudo tu bangso naso pajoujo warhu nasailaon disoddo au sai huhap perbang do tangaku duasa manipat ari tu bangso na juking akan nama jalani dalan naso denggan mangihuton pikiran lo manirohana sida sadiri tu bangso na toktong paheherimas su diadopaku akan memilih di bagasan akaporlak jala manutung daupa di atas ni akabatu na minasak akan hudul di akka perbadaan jala marmalam di akka liang akan mangaton juhuk babi jala marisi hua-hua habiasaon akka sawan nasidai lam didok nasida dope disimaho unang jumonok ko tuau ay nabadia doau martibakon ho ikon gabe timus di bagasan igukku do akka nasida jala gabe api na marsigorgor manipat ari ida ma tersurat do di jolokku dang tagabon sip ahu da jolo huhabaloson sai balosonokku do tutu tuna apuan nasida hajahaton muna sadiri rab dohot hajahaton yakka opumuna ninna jahoba akan manutung daupa di putsun yakka duluk jala direheyau di atas ni yakka robian di bahani surat tonok kuma upa ni pabahanan nasida na jolo tu apuan nasida songonodo hatani jahoba songot tua na mabura binua jupang ditaguk na baso gabe didok unang ago ayo dong do pasu-pasu di bagasanna suak songoni bahenokku alaniakka na posokku datung salhut nasida agawokku jalau parohon sian Jakob boni jala sian Juda sahalak sitean akadolokku ai korn jolma na hupiliti manean tanoi jala akan aposokku maringanan disi ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala neopeopsa amin.
Tapuji matuhata marede hita sian bukwede nomor 25 ayat 1-2. Tahati dakon ma hapor siaw tai songon hinati dakon ni dongata sa hapor siaw disa dok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na to palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siator di parbadia adorak suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silantus na mati tarpajal di bana di hau pinar silang na tua tubano tordung di tanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudu lisiamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dusani di sima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan alak Kristen akan nabadia dohot di hasasani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate dohot yang ngoluan nasora suda amin. Dikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu, Parjolo, Dung Trinitatis, tanggal 10 sia Juni 2022. Topik Minggu, Gabe Akka anak ni debata, marhite haporseawan di Yesus Kristus. 01, maka tidakon haporseawan atau lepasidi. Maka tidakon haporseawan atau lepasidi dipatupa di hari Minggu tanggal 3 Juli 2022 di parmingguon pukul 10 WIB laos diuduti marulaon nabadia. 02 ibadah khusus. Ibadah khusus nang dipatupa di hari Minggu sadarion. Minggu tanggal 10 sia Juni 2022 di parmingguon pukul 10 walu WIB. 03 Pesta Gotilon. Pesta Gotilon nang dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. Holan sahalido parmingguon di tanggal 26 Juni 2022 masuk pukul 8.45. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon. Rapot panitia Pesta Gotilon
Nang dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Juni 2022 dung sidung parmingguan Arian. Pinangido kehadiran sude panitia tiktingon ma nagabe udangan. Basar makanan nang dipatupa panitia pesta gotilon di jolo pintu ni gareja dung sidung parmingguan manogot pukul 7 WIB dohot parmingguan Arian pukul 10 WIB. Pinangido partisipasi sude ruas. Latihan kor bersama nang dipatupa dung sidung parmingguan pukul 10 WIB. 04 partangyangan wilayah. Naga betuan rumah manang nama dohoti di gareja tu partangyangan niar Jumat tanggal 24 Juni 2022 ima wilayah 10 pitu. Asaret tamaro tu gareja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihuton partangyangani di bagas tabe secara live streaming. 05 Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 Sekolah Minggu offline. Sude anak sekolah minggu atau ASM sian kelas TKA 1 onom SD Pinangidoma asa mandohoti parmingguon online di bagas nabe. Ala di minggu sadari huriata HKB pasar minggu patupa pesta gotilon. Holan sahalido parmingguon ima di pukul 8.45 WIB prosesi. Setelah tikting kita mendengarkan sosialisasi kegiatan anak sekolah minggu dari seksi sekolah minggu. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. HKBP Pasar Minggu nunga membuka PAUD atau pendidikan anak usia dini tu tahun parsi ajaran 2022-2020 tolu sian kelas umur tolu saat 4 tahun atau kelompok bermain dohot umur 4 saat 5 tahun atau TKA. Pendaftaran murid na baru boy mata hubungi Nyonya Silaban Rista Boru Pakpahan dot Nyonya Sihaan Riana Boru Nainggolan HP tercantum. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian seksi pendidikan. 06 nambar bagas tikting parjolo. Naing bajalo pasu-pasu parbagason ma Samuel Parsauran Sihaan Sarjana Ekonomi. Anak ni amata Situa Gibson Sihaan, tubuh ni inata Tumiar Elfrida Melia Boru Arwan. Alamat Jalan Beji Keramat RT 07 RW 12 nomor 115 Depok masuk wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Dohot Orwana. Sania Irawati Boru Sinaga, Sarjana Ekonomi. Boru ni amata Luhut Sinaga. Tubuh di inata Helen Boru Samosir. Alamat Perumahan Bumi Cimanggis Indah 2, Blok S, Sada, RT Sada RW 12, Tapos, Depok, masuk wilayah 15. Ruas nih HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan patu paun di hari Sabtu 2 Juli 2022 pukul siawib di HKB Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu tuhat tama sakap pardongan saripeon nasida. 07 ruas napida di hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Juni 2022 nunga pindah 2 keluarga ima Sada keluarga Nalan Hutasoit Sarjana Teknik Inata Sestin Hasti Dohot Tolu Dakdanak. Alamat Jalan Rambutan Raya nomor 40 RT Tolu RW Onom Pejaten Pasar Minggu masuk wilayah Walu. Pidatu GKI Panglima Polim. 2. Leornat Fanangian Hutajulu. Alamat Jalan Ampera Raya Kompleks Polri Ragunan Blok Q nomor tolu wilayah 12.
Pidato GKI Panglima Polim. 08 ruas nama ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan, Sude Parhalado Nihuriata HKBP Pasar Minggu, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu, Sude ruas Nihuriata. Guar-guar ruas nama ulang tahun di Bagasan Samingguon, mulai siang tanggal 10 Juni 2022 sahatu tanggal 25 Juni 2022, Boima tajaha di warta jemaat na adong dihita. Hatani debata nama ulang tahun ima sian Keluaran 20 ayat 12. Hormatilah ayahmu dan ibumu supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Dikting nasoji nahahon dohot parhepengon no huriata, boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Songoni matikting dihita di Bagasan Samingguon. Berikutnya kita mendengarkan 3 sosialisasi. Yang pertama dari panitia Pesta Gotilon, dilanjutkan dengan sosialisasi seksi pendidikan tentang penyelenggaraan pendidikan anak usia dini atau PAUD Terang Kasih yang didirikan dan dikelola oleh gereja kita. Dan terakhir sosialisasi dari seksi sekolah minggu tentang kegiatan-kegiatan yang dilakukan. Kami persilahkan. Horas madihita saluhutna. Selamat pagi, mulai didok bahasa Indonesia. Jama padita nami napinor sangapan padita MC Turus ama ina sude Parhalado Nihuriata na adong di Bagas Coron saonari. Ama nami ina nami ya nakon nami na poso bulung dohot remaja na dong di Bagas Coro ni huriata saunare manang na marminggu siap Bagas Nabi sadarion ma are parpudi panorangion taringotu rencana ni huriata nanai pamasahon Pesta Gotilon di hari Minggu naro tanggal 26. Mau lihat ma di Tuhatta mardalat do sudi kerjane panitia nungga diulah nasida sian nasa rohana sian nasa guguna marhite dohot mangasahon asini rohani Tuhatta asa gabe lasni rohai dihita saluhutna gabe hasangapum mai di Tuhatta perdenggat basai. Di masa ni pesta minggu naron adong do di pamasa panitia siana kainata sian wilayah-wilayah ditunjuk 5 halak asa gabe songo simbol ni Pesta Gotilon namasa di bonani pasugit di pamasa manisi nata makuti tadok marisi parbue silas niroha aka buah-buahan do taka silua di pasahat mayan non tujulo di altar duk sidung jamita tarsongonima di rohaku nanaeng pamasaota riama hita duk sae parminggon alana hola sahali do parminggo disi duk sae parminggota arab udur mahita tu inganan ruang serbaguna nari turu lau mangihut tot sudi acara nau pinatupani panitiata totu mulai otama siam mulai makan bersama adong manusia kaedre puji-pujian aka lelang dot aka sudi namasa nanai pamasaon ni
panitia tapos rohata mardalam mayan no sudi di bagasa lasni roha gabe tau hasang apo mai di jolo ni tuhata ima di rohaku so panorang yon naparpudi tuhita sai di bagasa lasni roha mahita mangadopi si ulotai di padao ma akabata batok taka persahiton asa tutu sian nasa rohata hita madok mauliate tu debata ala akasaluhut dengan dibasana nong dipasahat tu hita marsada-sada satu sadarion dalam posdor hatta donganan nado hita sahatu hari minggu nanang ro butima horas mani hita saluhutna. Shalom. Horas madi hita saude. Nah diparsangapi hami amang pandita Matiar Sitorus MTH. Nah diparsangapi hami amang inang Parhalado, amang inang ruasnya HKBP Pasar Minggu, nang ayana konami naposo bulung remaja sekolah minggu yang sangat kami cintai, baik yang mengikuti di gereja maupun secara live. Audison mewakili sian seksi pendidikan naing patorakon mengenai nanung membuka sekolah dohita HKBP Pasar Minggu ima PAUD. PAUD di dalam PAUD ini mungkin kudang dopa hita nambah nukun-nukun ayah do pauton. PAUD itu adalah pendidikan anak usia dini yang di dalamnya adalah TK, PG ataupun TPA. TPA itu bukan hanya untuk muslim, tapi artinya tempat penitipan anak. Alai Molohita membuka TK dan PG, 2 kelas, itu yang berusia 3 dan 4 tahun, 4 sama 5 tahun. Jadi harap situ tuduh amang inang rohanami, au sebagai atas nama seksi pendidikan, Nyonya Nababan Borbakpahan sangat berharap sekali terutama kepada keluarga muda. Mari kita dukung, mari sama-sama kita bangun sekolah kita ini. Ini bukan sekolah hanya khusus pendidikan, tapi sekolah nihita sude. Jadi buah asa bangkit sekolah tahun, buah asa dengan sekolah tahun. Jadi kita harus sama-sama membangun. Jadi harap situ tuh amang rohanami kita sama-sama membangun sekolah tahun. Jadi pendaftaran tetap dapat dibuka hami sadarion di joloni gereja habis ibadah pagi dan ibadah siang. Mungkin hari Minggu kita tidak membuka karena kita ada acara pesta gotilon. Jadi mau lihat masong ini majolo hatasian hami kurang lobina mohon maaf. Shalom, Horas. Shalom, Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta M. Sitorus, yang saya hormati Amang dan Inang Parhalado, serta yang saya hormati seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, baik yang hadir di gereja ataupun yang beribadah di rumah. Dan yang kami kasihi, adik-adik sekolah minggu dimanapun adik-adik berada. Saya mewakili panitia liburan sekolah minggu akan menyampaikan sosialisasi mengenai kegiatan liburan sekolah minggu, yaitu yang dibagi atas menjadi 2. Yang pertama adalah liburan kelas kecil untuk adik-adik kelas TKA, di mana acara ini telah kami laksanakan kemarin dan puji Tuhan acara telah berjalan dengan baik. Yang kedua, acara liburan kelas besar atau Sunday School Happy Camp dan perpisahan anak sekolah minggu kelas 6 SD. Pesertanya adalah untuk adik-adik kelas 3-4 sampai dengan
3456. Acara akan dilaksanakan pada Jumat sampai Sabtu tanggal 24 sampai 25 Juni 2022. Lokasinya ada di lapangan parkir Rumah Pendeta HKBP Pasar Minggu atau di seberang gereja. Adapun kegiatan Happy Camp yang akan kita lakukan bersama adalah yang pertama, ibadah bersama, games bersama, perpisahan anak sekolah minggu kelas 6, api unggun dan barbecue time, dan menginap di tenda bersama. Kami memohon dukungan dari kita semua untuk mendoakan agar cuaca cerah, seluruh peserta diberikan kesehatan yang baik sehingga kegiatan dapat berjalan dengan baik. Besar harapan kami juga untuk kita semua dapat mensupport kegiatan liburan ini. Demikian informasi yang bisa kami sampaikan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Uhud papungu pelean, tapuji matu hatta marede mahita sian buku ede nomor 656 ayat sada dohot udutna. Siko pahasada
hita. Dame ni debata na sumurung sian saluhutna roha ima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan goarni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna hata ni debata nanaeng si hangulu honota sian surat Galatia biddu tolu Mamukka san ayat 20 tolu 1 ayat 20 sia sonoma hatani tuhata alai tagan soro haborseaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu managam haborseaon nanaeng patadahono dope asa gabe songon siparorot do patiki mabuan hita tu Kristus asa sian haborseaon hita di pitori alai dung roh haborseaoni dang be ginom goman ni si paroroti hita hai saluhut dohamu anak ni debata mar hite-hite haborseaon di Kristus Yesus ai Kristus ido di parulosok kamu sude hamu nong tardidi tu bagasan Kristus dang mardiai bardisi Yahudi manang gorik hatoban manang anak mata bawa manang perempuan aisada dohamu saluhna di bagasan Kristus Yesus ayat nabar pudi alayang ko Kristus napunahamu pinopar ni Abraham dohamu atong jala panean mangihuton bagai-bagai ima saha ni turpuk tai sahalinai horas madita saluna di hita saluna turpuk jamita taon ima nanaeng mangodolhon tumibo do rumikko do haborseaon di Kristus Yesusi sian patik na adong di parngoluon ni jolma alana dihamuak kadongan sahaborseaon dung dilehon debata patik tu si Musa di Gunung Sinai nyoma Musa patik sada sampai 10 asa mangulu hamu dan asa melu hamu jala Roma muse meratus nai akka patik ini parise dohot siwoto surat na menurut pikiran nasida ikon alani na mengaradoti akka patik dakolan na sapului alai bahkan sampai 100 ikon alanido melua manak selamat alanima roh hata di debatana tikos jalana tutu dang na melua jolma
alanina mangaraduti akka patik-patik jala jolma dang hatuban ni patik alai hatuban ni Kristus. Ido tahe amang inang hatuban ni Kristus dohita hamba Tuhan dang hatuban ni patik jala sonah patorangi kakingan patik dakolan nasa pului menurut akka si boto surat alai aronggo sampai 600 termasuk dang bui mangalangon dang bui minumon do takkan asing alani gawi loja do jolmaing jala ima dianggap sebagai panglima yang paling tinggi dari yang paling penting naikon si ulahonon. Apa yang kau nanti kos menurut hatan ida bata Kristusido pakokopon ni Kristusido hapor seau di Kristusido nama bayi jolma melue. Itu panedokot di Lukas 7 ayat 50. Hapor siomido belua hoko. Lukas 7 ayat 50. Hapor siomido belua hoko. Dan edokot patik mido belua hoko dan edokot ni. Ale hapor siomi. Hapor siau tu Kristusi. Ay buasa pola ikon mate tersilang Tuhan Yesus pola tiris mudar mulubuido kita selamat alani patik na subuido ikon mudar ni Kristus ido iko pakapor seota tu Tuhan ido imana perjolo napa duahon nata berek sian turpu jami tahun Tuhan Yesus pe roh tu tonga-tongani jolma dang nanaeng mangarup pakop patik ala nanaeng pasik kopodo. Jadi tolong multimedia tampilkan Matius 5 ayat 10 pitu asa takas taboto jalak takas ta atusi. Matius 5 ayat 17. Boha sikap ni Tuhan Yesus taringotu patik. Buido multimedia. Matius 5 ayat 17. Dibayar di si Tuhan Yesus dang nanaeng mangarup pakopatik alai nanaeng pasik kopodo dang nanaeng mangarup pakopatik alai naik pajong jokodo alai uhud patik koson hita sona tarokinak kingani dang hatoban ni patik alai hita mah hatoban ni Tuhan hamba Tuhan bukan hamba patik. Alanima ngatari debe. Tabereng ma jala tajah mai baga sarwat tabete. Sikap ni Tuhan Yesus taringot tu patik-patik ni hajahudion. Dang naro Tuhani mangulak ko mau sete. Dang naro lao mangarupakon. Alai lau pajong jokot do. Jala lau patik koson asati kos. Imana parjulu. Jala na paduahon atong. Bohado nuaeng amanginang hapor seota tu
Kristusi. Pohado haporsiota tu Kristusi. Martabba-tabba do haporsiota sian hari tu hari, minggu tu minggu, bulan tu bulan, bahkan tahun tu tahun. Martabba do manang na hot, manang moro. So nasibo mo. Martabba do teng. Martabba do. Alana haporsio nido hape. Nama baik kita selamat. Melua. Hidupan edok nate. Ope perlu do tong di kita. Tolong multimedia. Lukas 10:7 ayat 6. Ope ngalilik tabi kiyon nate. Ngalilik tabi kiyon. Lukas 10:7 ayat 6. Buay do isi. Molo adong dihamu haporseaon. Tardok hamu do tu hau gala-galaan. Molo adong haporseota sebelgani batuni siarom. Batuni siaromon masa geleng ko. Atar songon biji bayam. Adong ko kita na mangingot biji ni bayam, biji sesawi bahasa Indonesia na. Molo adong haporsyamu sebelgeni. Labatanna dang adong naso tarpatu baho. Ahape na pinangidom. Haluomu, hahipasommu, malumni sahikmu, mula dok sebelgani batuni siarom. Jadi singotor donaten. Lukas 10:7 ayat. Jala dakola singoton si haporseaon. Asa melua itu. Alani maki buaro haporseota. Di zaman na mubah-ubahon marga tiga-tiga teng varian delta lewat varian hamse alpha lewat varian omikron lewat ngarom sen na baru teng mabirro itu si, kira mabirro rote, dah pola mabir kita. Alana marhuaso do Tuhani laho marmudu-mudu akka jolmain. Alani hapor seaud do si Babel geon. Hapor seaud mangadobi sudion. Molotuk pesongon na gereng sonoking Omikron virus ale ngarono yang mesti virus na baru habis Omikronon politron senaeng manuhor virus dotongon senaeng toron neng jala ope senaeng hutonon non sinetron virus dotongon sampai martau-tau saya di hutonon sinetronon sampai 3 tahun jaladang jelas ceritanion Holland sudah ideon mekelekel yahai di televisi ada di hutun deui asal japidon no dang boy beon atoan ngai ko ni hutunon na nahon dia goryon sinetron dia pe ibang oto ngotu Omikron ateng
sama-sama tron. Jadi alani unang olo hita dililiani portibion. Amen. Unang olo hita dililiani. Alai olo ma hita dililiani hatani debata. Unang olo hita dililiani. Saya juga tidak mau terikat dengan itu. Facebook pe daok ya ubering luzo mamering nakuro. Hempo pedak ya watu garizing. Paling ano ni jabu. Alaya dongko molo tinggal Alkitab ma atau mesina lau tu gereja. Alai molo tinggal HP na mulak nak penok 3 kilo jala matsat 2,5 kilo iko mulak gon. Saya ranau tibo ma Alkitabon sia Tuhani. Saya ranau tibo ma hemponosian Tuhani. Dia tu mi boy. Jelas do teh Tuhan. Hatoban ni Tuhan do kita, dang hatoban ni handphone. Ale seolah-olah nengah hatoban ni handphone kita. Saya holak handphone nai mai pa bereng-bereng. Nakpe sipata marminggu. Diala mekelekkel ni dia sipata. Holam mamereng handphone nai. Jala tardidi besong ni do tarengot nak kedison. Tardidi. Ayak pikir nak kita nak tardidi di sia manginang. Ayak 27. Hamunang tardidi tu bagasan Kristus. Ulu do tardidi dang diwoto hata haborseon alai siak kempon naina mai jaha hata habor au borsea di debat aja hubena au borsea di Yesus Kristus au borsea di todi daksian haborseon naing alai sian handphone na doi. Si jalon do manang daong. Tonga may jalo. Tonga may jalo. Nangis tiki di sani ba nak tiki son. Tole ma inna do tonga teng. Daksia rohana, daksia kaporseona, alai sian handphone na. Ya ha idi recording. I download. Jadi buhana mate. Buhana ma. Martabar haborsioni manang na moru. Moru do te. Saya unang mamoru te. Ala nadang binoto do pe om muse ana neng masa. Dang binoto ana neng masa. Adok kita na boy memprediksi nguluna sebula pe sampai tu bula pitu unakos sebulan toluari pe dang bui ai sonido seminggu na salpo bah ngalau de bainna HP na tuari rak do be hame marjoker karo inna alai satta bijabun ngalau binna pajupang mo sa ilapangan ngalau bidabainna satta bi lapangan oninna alai najulu na menggon wai dak pola bete ngona julu satta bijabun ngalau bidaba opungi siaduinna bakadakolan satta bijabun satta bi pasaron
ala pajupang di pasar, alai noang dangarong bei. Tutu do manang daong. Tutu alai molo tahun 90-an, adong bei. Setebi lapanganon. Amang naruh teh. Belge ni hamati ani haroh naruh teh. Bahasa boleh ko setebi lapanganon. Di tapature-ture maha persyaton. Amin. Asa selamat kita. Dangala nasi selamat kita. Gabi selamat mah kita ditabrak kereta. Daong. Tonggo mata kita ditabrak. Nak pegwarsi selamat. Alai selamat maksudna ima alani haporsiaw na tutu. Alani nokin tutu do adong haporsiaw ta sabelgani betuni siarom. Adong go. Ido pe 3 menit. Idia nak kita hetar surat ini. Mula dong hapor saya muna sabelgani batuni syarom. Idia nak kita surat. Diingok dope, ido pe 3 menit. Buah musema molo tu hari Kamis. Kailas yulus senair utong ate. Yulus senaka kalederi. Hari ini. Tengok dope nakingani. Lukas 10 ayat onom. Mau lihat eme Tuhani, ingok doamu di hatani Kristusi. Ai hatoban ni Kristusi do hita. Dang hatoban ni patik. Dang hatoban ni handphone. Ale hatoban ni Tuhani. Na patuluhon na naik tabereng musesian jamita tahun. Ala ni akka adet pe. Dang nawo ita melu ala ni adet. Ulur suata markat jang-jang. Paula unain na. Molodong na namoding. Ado te nama kuti-kuti haing. Si jagaron. Ihaliakop pitu halin na. Habe sonadong suman inganan ijabuna hado sopit ihaliak kopi tuhali sampai hurukan gabe alan ilujana musai sampai medebu haing ado korek ini si jagaroni iripualani asa si kopa sepasui sian omana bapana sari majuonin hape kan tonggo sian Kristusi amen dang boy sian na tua ada doing anggo haporseaon danging. Tabirang maju, tolong tampilkan dulu multimedia. Sada Petrus sada, saplalu sampai 10 sia. Oh, nampala takas do tong ate di pasingot kita. Sada Petrus sada ayat saplalu sampai 10 sia. Tabirang maning. Buat do si. Asa di boto hamu dada binahin ni sere manang perak akan aulo buruk ubahin na meluha musian ada muna naso mernilai natinian muna sian aka atok sia diri tamelua 10 sia binahin ni mudar ni Kristusido alai wana kirko hita hatoban ni Kristus hatoban ni kon mengabdi tu Tuhan. Jadi alani ta'auhon hatani Tuhani. Ai hatani Tuhani do heluota keselamatan. Asa parjabar kita dihangoluan na sora sudeng.
jala asa, taruli gogo, taruli pasu-pasu, taruli kesuksesan. Doh akan asing di mana no kombadius ona ma itu betul. Saizumulu ma lulihamu harajan dungi tabahonok kudo kaodeng. Madius ona ma itu betul mengandung dua perintah. Saizumulu ma lulihamu janji dungi tabahonok kudo aka odek Tuhamu. Anak kamu do, hai pasomu do, kesejahteraanmu do, leonok kudo ina. Asal mah saya jumulu lului, dungi tabahonok kudo pos roham, tabahonok kudo akka odeng. Dak pola beda hona ni dia tersurat teh, mulai SD binoto teh, sampai tu na saur maduon madusona ma etul bultul na parpudi ma amanginang sian jamitat taon ope perlu dotong ingoton dang mardiai baranggo di Tuhani buanak dokon dang mardiai baranggo di Tuhani Jahudi do gorik hatoba do anak mata bawa do boru-boru namora do napogos na tibo pangkana do naso marpangkat dus di Tuhani dos jale konido alai yang go dijolma dos do menang dong maribar mardiken alayang go hatani Tuhan ikonodo hatani jolma do sinakiani mardiken idia do si utonon hatani Tuhan do menang hatani jolma hatani Tuhan do ai hatani jolma salpudui alayang ko hatani Tuhan hok do taingok de pera Yesaya 40 ayat 8 rumput menjadi kering bunga menjadi layu tetapi firman Tuhan kekal sampai selama-lamanya nunga melos du-duding nunga malos bunga-bungai alayang ko hatani Tuhani hok doro di sering Yesaya 40 ayat 8 ikon ingot hita disi ikon ingot tu dia do hita lebih ingot tuhatani Tuhan do manak tuhatani inung manang amung sipata tuhatani amung ko ihomada tano na jonok tu bordaranin na diang gimma tano na jonok tu sabo-sabo ni opunisi dalianin na ingot disi HP dung 5 tahun Mose ay mangarat to memana tu Papua ala tentara i Papua meliling habe gabe yosor-osor anggina ay nakidir korra tanoi alayang ko hatani Tuhan dakya boy di osor-osor amin baso nahurang go amin ido iman ki Yesaya 40 ayat 8 tutudui Yesaya 40 ayat 8 rumput menjadi kering bunga menjadi layu firman Tuhan yang tidak pernah layu ade ido inangkan akau pungupun ni tua-tua ni saya roda terus
baik pe kategorial iparduke-duketi hea husuku sehali mulutong namate mati gereja men daripada mati di kamar mandi teh mati dangi tumago mati di gereja. Jadi alani hata ni debatado naik kosi ingotota jala alani dohita gabe parjabar gabe mewarisi harajaun ni Tuhani ima harajaun na soolo sudah angkuarta ni pertibio sudah do manang daong sudah ding Allah ngoningi doing bah isokya do binai surati bainna itu roni dia do karyon laci HP sonai doko ima tentara tu Papua tong mamago ibuat siap pudani manak si nomor tului jadi dang boy noni si pangasahono dang hoti holan hatan itu Tuhan itu nah hot jadi omma hatan di mata na tabigi dia rianon so ni manaking apala jongjong dison mangidohon asa ta bual di tangyang ta pesta gotilon adigan na metahe ingok doamu ang gobe sa bulan nay da arong para tingok do itu to ngate marabok do non itu to akka panitia da sa minggu nay ma barak manangyak kumatong ngate jalarap matong mangulupon songoni TK ado teh paut itoru depe paut ate tibotik TK opeta tangya ko matong ate tumago ma akka danaki po pumunai taruhot tuson paut daripada tu yayasan Al-Wasiyah daripada yayasan Al-Wa manang ahmete tumakom matu tu gerejaon asaya jari somarede asaya jari dia goreng martopak marlas ni roha soni muse nakingan guru sekolah minggu opek kada den agon ai doko Tuhan di Markus 10 teh loas samu nama roh kada daki tua unang orai hamu ai dia kasih songoni do ada joni bata unak taurai itaruh do yanakonna tu gereja ngabo itaruhonon alana ngamulai beno nga dia do garing marsikola mingguau doto ale amang unang jolo suruau mangula manusi piringin aina me dope yau au dope na manusi bajui tu gereja taruhonau untuk marsikola minggu datang ate tu gereja alana marpada do tikina tardidi no marpada naolo do hom marsuru tu gereja biasanya Peter hato bo yalusi teh mulai do dangolo ba turut berduka cita main ate ale terhato naolo do pahato masonari alana tulang noai ngadi jauh neng
ngai jauh be tulang, ngai be ulos, jala katring na tabui be ngai jauh be, hatok ma ade, ala ni tabu na dorate kami melua na tukok na yate, iya jadi ba, kalau mekel kita igerizo ngasih beta. Berpedoman Tuhan ini debata Amsal 17 ayat 22. Hati yang gembira adalah obat. Tetapi semangat yang patah mengiringkan tulang-tulang. Hati yang gembira obat. Ala nangagurang naing obat na di apoteki dang manjur be. Gabi mangalang ginjal lameng. Mangalang amse. Mangalak siubeon gabi belga butuha alai Amsal 17 ayat 22 sudah terbukti hati yang gembira adalah ingat ya laut terus ada dokter klinik ubereng isuraton di tempat praktek naik hati yang gembira adalah dong aku sahapor siau dorawan aku. Alana iba ini mana? Amsal 17 ayat hati yang gembira alak pola iba ini hanai Amsal lain. Tak boleh surat ini. Alai adong hati yang gembira adalah tetapi semangat yang patah. Alai saya upaya itu uma pakai tu ni HP daung. Tonggo Alzheimer. Manang al mulsol lah ini, daksi mangatur, manang daksi ramot tadi, isu mese, manang daksi ruida, allo, jadi saya di pasu-pasu Tuhan meta sudah, amin, sehat-sehat mahita, tok mata jaga kesehatan nate, marsi tangyanga metong. Diala marsi beta-beta nate. Las dorohan Tuhan molo hita marsi beta-betaan. Las munakut Tuhan. Perside pelas rohan nate. Molo marsi beta-betaan. Alani di pasu-pasu Tuhan maita amanginang. Na bangiuton hatan di Tuhanon. Taulahon ma ahana di pasah tua tuhita ai ido hanguluatta sonero nete baris nigaja di rura Pangaloan sagaru raja marsuru dai suluat apalagi mah molo Tuhani ikon uluan molo ni uluan Roma persaulian alai molo sol ni uluan taga mumma hamaguan jadi asunang roak ka hamaolon nangit taulahumma hatani Kristusi aibana do haluota hatubanna do kita hamba Tuhan. Hamba harus mengabdi kepada Tuhan. Jadi horas mahita sudena maddalani ari-ari ning olutta. Sai hatane Tuhani mata patujulu diaka ulauta martangi yang mahita. Mauliate ma sobbanami di Tuhan. Ala di loko di hami hatam nabadiyai napa torak-torakon napa tikosson ala ni Kristusido hami malua dada ala ni mangaradu-raduti yakka patik-patik na sampai maratus-ratus dang malua melani
mudar ni Kristus ido, ha porsion nami itu hodo, ai parbui ni ha porsion ido, laho marningot akka aturan naikos si ingoton, alai dede alani aturani, gabe parcabar tu harajaon benua gijang. Sai paso-paso mahatamna hubegi amion, asang giat, marurat dalam perbuwe, uju di ngulu namion, karena hidup ini adalah kesempatan. Sai paso-paso ma akka yanakon nami, asa marbisuk nasida, mangulahon akka sikolana, karejona, asa dapokna akka ilmu pengetahuan, parkarejoan na dumenggan, alani paso-pasui mana sida, marhite paso-paso na sumurung, nangaka na lansia, saya homa mangalehon gugu asa margugu, pada waka sahid kelemahan fisik, alai baema marhai pason, mangulahon akka ngulu na di pasatoro pe tuakka naung lansia, soni makana karijur pe amanami nanami abai gugu asalam doras mangulao nakka ulahuni gabe hamulao diho lasni roha di hami jolma nana yang mula kan kami Tuhan dongani di dalan juluani asa sonak ribuan las roha mulak sian huriamon marningot jala mangulaon hata nauli barita nauli si hanguluonon di bagasan Yesus Kristus saya si maroham dihami saluhuna amin. Ta puji matuata marede mahita huhu mata basahat peliata. Kristus
partang yang mahita pasahato peliata tu debata. Ali debata manami na di bano gijang hodo haroan ni saluhut silelo na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masya na liom itu hami pelen nami tu ho. Saya jalo may gabi wam na husus di jelom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar siya kami pilihanon. Pati bulon harjaw mo di tonga-tongan huriam do di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang ni silelo itu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di bano gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say saut maula meneroham di bano tongon songon na di bano gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluas siapari, se sama dosa nami songo panay sanami, di dosa nidongan na mardusa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutod di munabe. Amin.